Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha, innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul azim. Pertama-tama, geutanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahmat dan sejahtera kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat sekalian. Kemudian, marilah dalam kesempatan nyoe, sebagaimana ka sama-sama geutanyoe maklumi, geutanyoe pada uroe nyoe ka jitamong dalam thon baru Hijriah 1447 Hijriah. Maka dalam tamong tahun baru, geutanyoe kon sekadar bileueng-bileueng mantong thon lama baru nyoe. Geutanyoe taudeb lam donya nyoe akan menuju kepada satu tempat yang tidak boleh dielakkan daripada tempat itu, mesti, yaitu geutanyoe akan menuju ke alam kubur. Meusiminét uleh Allah, han geupeuteulat maté geutanyoe, dan meusiminét Allah pih han geupeucepat maté tanyoe. Maka dalam menghadapi tanyoe alam yang mesti tanyoe hadapi nyoe, maka oleh Allah geukheun lam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Wahai ureuëng-ureuëng yang beriman, ittaqullah. Selalu takeureuja peue nyang Tuhan yue dan tapeujiôh peue nyang Tuhan tham. Wal tanzur, dan hendak dikoreksi oleh tiep-tiep jiwa ma qaddamat lighad, apa yang sudah dipersiapkan untuk besok. Maksud besok, nyoe keuh untuk uroe kiamat. Ha, nyoe peue nyang ka takeubah tanyoe keu uroe kiamat. Geuulang lom lé Allah, "Wattaqullah." Beutatakot lé gata keu Allah. Geuulang lom lé Allah. "Innallaha khabirum bima ta'malun." Allah sangat mengetahui apa yang telah kamu kerja. Maka dalam geutanyoe hal menghadapi thon baru, geutanyoe beutateupeue mungkin leubeh mendekati kepada tempat tujuan geutanyoe. Sithon trok thon laén, meunyoe umu tanyoe 20 thon, berarti tinggai 19. Meunyoe umu 19, tinggai 18. Mungkin toe-toe laju pada kubu tanyoe. Nyang hana geupeuseuk uleh Allah meusiminét, dan meunan cit hana geupeuawai lé Allah meusiminét. Maka dalam thon baru nyoe keuh, oleh geutanyoe, ibarat geutanyoe ureuëng meukat. Watée habéh thon peuteupat buku tanyoe. Kalau lah laba, teuntée reuncana goe keuh beuleubeh meulaba. Hana reuncana ureuëng meukat, watée laba, reuncana teuh keuh beurugoe. Hana. Beuleubeh meulaba. Kalau lah han leubeh, mempertahankan. Meunoe cit geutanyoe, udeb lam donya, ha, untuk bekal keu akhirat, beumeutamah-tamah laju. Bila han ék geutanyoe tapeurtahankan geutanyoe. Ubé keubajikan nyang ka na, memang ureuëng khek that. Mempertahankan kebajikan nyang ka na, ada ureuëng meukat ureuëng khek. Nyoe ék nan peujuangan gobnyan. Maka kana nyoe kheueh tanyoe, deungon thon barô nyoe, ka leubeh meundekati geutanyoe padang alam kubur, leubeh geutanyoe meuningkatkan takwa kepada Allah. Allah geuulang-ulang dua goe. Takoreksi keu Allah, peue nyang ka teukeubah keu singoh. Dua goe tuakon, "Ittaqullah. Ittaqullah," dua goe. Nyoe dum geupeuingat lé Allah keupada geutanyoe hamba nyoe. Maka dalam hal nyoe, dalam thon barô Hijriah nyoe, yaitu jitamong geutanyoe bak uroe nyoe 1 Muharram. Dan na beusejarah dalam 10 Muharram nyoe, uroe nyang geutreun Nabi Nuh beserta kaum daripada kapai. Nyang ka geuék lam kapai Nabi Nuh ngon kaum seulama 6 buleuen. Dari 10 Rajab geutreun 10 Muharram. 6 buleuen lam kapai, geupeugét tsunami uleh Allah Taala. Gara-gara umat gobnyan, umat Nabi Nuh, nyang rab meuribée geujak naseuhat-naseuhat, han jitem beriman. Lalu idhin bak Allah. Lantaran ka wahyu nibak Allah, "Wa uhiya ila Nuh annahu lan nu'mina min qaulika illa man amana, wala tabta'is bima kanu yaf'alun." Geuwahyu lé Allah keupada Nuh, "Hai Nuh, lan nu'mina, keubiet-keubiet," kheun Tuhan, "han jimi iman lé, min qaumika, nibak kaum gata, illa man amana, keucuali soe-soe nyang ka lheueh meuiman." 80 droe. 950 thon. Oleh Nabi Nuh geudakwah-dakwah keu umat, 80 droe nyang na meuiman. Bayangkan. 40 ureuëng agam, 40 ureuëng inong. Lalu hai geusaba lé Nabi Nuh. Pertama daripada ka wahyu pada Allah. Karena hanjeuet geutanyoe meudoa keu sidroe kafé jih. Ha, jih beurôh lam nuraka apabila geutanyoe han tateupeue akibat jih. Oleh Nabi Nuh ka geuwahyu lé Allah, "Hai Nuh, han keubiet-keubiet hai meuiman lé kaum gata, keucuali ureuëng nyang ka meuiman, 80 droe. Dan gata bék gundah hai Nuh deungon apa nyang mereka keureuja, teutab han meuiman, bék susah." Lalu óh geuwahyu meunan, baru Nabi Nuh geumeudoa. Ha, karena ka beutôi-beutôi han meuiman lé, baru oleh Nabi Nuh geumeudoa bak Allah. Pertama memang dalam gangguan-gangguan Nabi Nuh, trok bak jipoh Nabi Nuh. Nabi Nuh geujak ba naseuhat nyang gét-gét untuk meuiman, jipoh Nabi Nuh. Sehingga bak saboh uroe jipoh jipasoe lam saboh kamar. Ipike ka maté Nabi Nuh. Óh ban na dua uroe geuteubiet lom Nabi Nuh. Geujak peurunoe lom keu awaknyan. Geukheun bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon ya Allah keupada kaum-kaum lôn, karena mereka diganggu lôn nyan la ta'lamun, karena hana muphom," kheun Nabi Nuh. Geupeumaáh Nabi Nuh. Demikian treb iganggu lom Nabi Nuh. Kon ék tingkat hai patéh. Nyoe hai patéh bolehlah, takon jipoh lom Nabi Nuh. Maka kemudian lheueh geubri thée oleh Allah, "Han meuiman lé bak kaum gata, keucuali ureuëng-ureuëng nyang ka meuiman," baru oleh Nabi Nuh geumeudoa. Ha, peue geumeudoa? "Ya Rabbi, la tadhar fil ardi diyara." Bék na lé nyan kaum-kaum nyang han tem meuiman, bék na lé rumoh di ateueh bumoe nyoe. Baru meudoa nyan. Bék neutinggai lé, ya Allah, awaknyan ateueh bumoe nyoe, bék na teumpat lé piôh. Maka nyan baru geuteurimong doa uleh Allah Nabi Nuh nyoe 200 thon. 100 thon geupula bak kayée lé. Kemudian 100 thon geupeugét kapai. 200 thon baru geuteurimong doa oleh Allah Nabi Nuh. Maka kareuna nyoe kheueh, geutanyoe meudoa-meudoa bak Allah, hana geuteurimong-teurimong lom, meudoa-meudoa laju teuh. Dum Nabi Nuh meudoa bak Allah 200 thôn baru teurimong. Bék na rumoh-rumoh di kafé-kafé nyoe ateueh bumoe nyoe 200 thôn. Yue peulara bak kayée, bak kayée moka. Bak kayée anti brok jih, keunong ié han brok-brok. Keumudian ka rayeuk bak kayée 100 thôn, geukoh bak kayée nyoe, geupeugöt kapai 100 thôn. Baru geupeuteubiet ié lé Allah lam bumoe, meupanca-panca ujeuen di langét, ngon nyan ié tsunami ngop bandum, sehingga kapai Nabi Nuh nyang di ateueh gunong trok cit ié. Tiba-ba kapai Nabi Nuh lam laôt, lam ié le nyan 6 buleuen. Dari 10 Rajab sampai 10 Muharram. Maka bak 10 Muharram, Nabi Nuh treun daripada kapai beserta kaum-kaum. Maka kareuna ka begitu treb ateueh kapai, hana lé makanan. Ka 6 buleuen, peue tapajoh lom. Watée treun ureuëng ka habéh deuk rumoh. Sehingga keu Nabi Nuh, soe nyang na tinggai-tinggai sisa makanan, bah teureugam breueh, teureugam kacang ijo, teureugam kacang kuneng, ba keunoe mandum keu Nabi Nuh. Geupeusapat dum sisa-sisa makanan nyan bak Nabi Nuh, lalu Nabi Nuh bak watée nyan geupeugöt meunyoe geutanyoe kheun cagruek. Dari hasil bacut sapeue nyan. Tapi kemudian oleh Allah, walaupun bacut sapeue nyan geubri beureukat oleh Allah keupada Nabi Nuh. Sehingga geukheun lé Allah, "Ya Nuh, ihbit bi salamin minna wa barakatin alaika wa ala umamim mimman ma'ak." Nuh, treun lam kapai. Deungon seulamat daripada kamoe keu Tuhan. Treun. Ié rupanya ka gadôh teuma. Ié nyang lam bumoe jiôt di bumoe. Dan ié nyang dari langét jitarék teuma. Kemudian ihbit, treun hai Nuh. Bisalamin minna, seulamat nibak kamoe. Wa barakatin alaika wa ala mimman ma'ak. Beureukat gata ateueh gata hai Nuh dan ureuëng-ureuëng nyang beuseureuta gata. Maka cagruek nyan bacut geupeugét bandum trok geubri beureukat lé Allah. Maka sehingga dalam peugöt nyan ka jeuet geutanyoe keu saboh adat ataupun keu saboh sunnah, tiep uroe 10 Asyura peugöt cagruek. Sebagaimana nyang ka geupeugöt oleh Nabi Nuh beserta kaum gobnyan. Memang nyan saboh sunat. Meuseudeukah geutanyoe bak 10 Asyura nyoe, memang nyoe saboh sunat. Maka keunoe ka jeuet keu adat, geutanyoe bak 10 Asyura peugöt nyan. Tapi walaupun demikian, uroe 10 Asyura sunat puasa. Bahkan uroe Tasu'a, uroe 9 buleuen Muharram, tanyoe sunat puasa. Karena oleh Nabi keu saboh hadis, "Yaumu Arafata ahtasibu 'ala Allah ayyukaffira sanatal lati qablahu wa sanatal lati ba'dahu." Puasa uroe Arafah, kheun Nabi. Ulôn yakin di ateueh Allah geutampôh desya geutanyoe sithon sibeulom dan sithon seusudah. 2 thon geutampôh desya, tapi desya ubit nyang bék meusangkot ngon aneuëk Adam. Desya ubit nyang bék meusangkot ngon aneuëk Adam. Kalau lah hana desya, geutamah keubajikan. Nyoe puasa uroe Arafah ka lewat, ka lewat geutanyoe. Uroe 9 Zulhijjah. Nah, nyoe ka lewat. Jadi geubri pahala sithon u likot dan sithon ukeue. Keumudian geukheun lé Nabi lom, "Wa siyamu yaumi Asyura ahtasibu 'ala Allah ayyukaffira allati qablahu." Dan ureuëng nyang puasa 10 Asyura, ahtasibu, ulôn yakin ateueh Allah, kheun Nabi, geutampôh desya geutanyoe sibeulom mantong. Thon hana rhot, thon seusudah. Teuma peue hikmah Allah geupeugét meunan? Jadi keu thon sibeulom mantong, nyang meunurot hadis geuriwayat oleh Muslim, hadis sahih. Hikmah jih, Uroe Arafah nyoe ék jisampoe desya 2 thon. Thon ukeue ngon thon likot, karena uroe Arafah nyoe khususiah kepada umat Muhammad. Yahudi hana puasa. Khususiah kepada umat Muhammad. Lantaran khususiah, Allah geuganda pahala ka 2 thon. Sithon ukeue, sithon likot. Sedangkan uroe Asyura nyoe meusyarikat ngon Yahudi. Yahudi jipuasa uroe Asyura. Ji syukur, terima kasih. Bak 10 Asyura cit, seulamat Nabi Musa lam Laôt Mirah nyang jitiyeub oleh Firaun. 10 Asyura cit. 10 Asyura, geutreun Nabi Nuh lam kapai. 10 Asyura cit. Maka Yahudi, 10 Asyura, syukur kepada Allah bak geupeuleupah Nabi awaknyan Nabi Musa nibak laôt nyang jitiyeub oleh Firaun, jipuasa uroe nyan. Man Nabi meukalon Yahudi deuk-deuk bak 10 Asyura, geutanyong, "Pakon deuk-deuk awak kah uroe nyoe? Kamoe puasa uroe nyoe, pakon ka puasa?" "Syukur kamoe. Terima kasih kamoe kepada nikmat Allah, geupeuleupah Nabi kamoe Nabi Musa lam laôt nyang jitiyeub lé Firaun." Nabi geukheun, "Meunyoe awak kah tasyukur, kamoe leubeh. Kamoe gara-gara Musa, phui ateueh umat lôn seumbahyang. Meunyoe bak adat hana Nabi Musa, 50 boh watée siuroe simalam Jehovah seumayang. Tapi deungon Nabi Musa yue gisa-gisa bak Allah Taala lakée murah, lakée peumiet, sehingga tinggai limong. Meunyoe gata tapuasa, kamoe leubeh." Ha, gara-gara Nabi Musa, phui ibadat seumayang. Bayangkan, limong boh watée siuroe simalam, han ék jikeureuja lé ureuëng, apalagi 50. Di alasan 50 kota le that, man limong boh peue alasan ureuëng han ék keureuja cit. Ibeuteupeue keukurangan nyoe deungon daripada Nabi Musa geuyue ulang-ulang Rasulullah. Walaupun Musa yue ulang-ulang, peureulée peulaén gobnyan. Peureulée peulaén. Peue peureulée peulaén gobnyan? Rasulullah sigoe meurumpok ngon Allah, sigoe meutamah cahya. Sigoe meurumpok, sigoe meutamah cahya. 9 goe meurumpok, ka 9 goe cahya geutamah. Cahya nyan meurumpok deungon Nabi Musa, geucok gobnyan cahya bacut. Ha, gobnyan na peulaén. Ha, ban leubeh cahya Rasulullah meurumpok Nabi Musa, ka di-ék bacut bak Nabi Musa. Cahya nyan. Nyoe dum keulebihan. Tapi nyang tanyoe kon nyan tabaca jih, ha, deungon na Nabi Musa ka geupeumiet seumayang dari 50 tinggai limong. An limong yue gisa lom lé Musa. Nyak gisa lom. Limong ateueh umat lôn saboh siuroe simalam. Ha, ék. Umat gata teungoh jika beu-o-beu-o bak akhé masa leubeh lom ék, neugisa lom. Maka oleh Allah geulhom lam até Nabi keu malée, malée hana lagée sali keu. Padahai jih ka thok ék nan ka. Ha, karena saboh takeureuja geubalah 10. Berarti limong boh takeureuja geubalah 50. Mantong pahala 50. Ha, limong takeureuja 50 geubalah. Nyoe dum karunia Allah keu geutanyoe umat Muhammad. Umat laén hana meuteumé. Umat laén saboh, balah saboh. Geutanyoe saboh, balah 10. Nyoe dum karunia Allah keu geutanyoe. Ha, maka dalam nyoe keuh, ha, watée keulebihan, ha, dalam puasa Asyura, yaitu geupeusampôh puasa sithon sibeulom. Teuma keumudian, paih bak uroe 10 Asyura meurumpok ngon Yahudi ngon Rasulullah, Nabi geukheun, peue kheun Nabi, "Lain buqitu." Ha, kalaulah, ha, ila qabil, meunyoe geukeukai lôn kheun lé Allah, ila qabil hingga thon keu, la asumanna yaumat tasi'a famata qablahu. Rupanya Nabi watée geupuasa uroe Asyura nyan, Tasu'a ka lewat. Ha, Tasu'a ka lewat. Watée lewat kheun, "Lain buqitu ila qabil." Kalaulah geupeukeukai oleh Allah umu lôn hingga thon ukeue, la asumanna yaumat tasi'. Lôn puasa uroe keu-9. Itulah uroe Tasu'a. Famata qablahu, lalu wafeuet Nabi sebelum trok uroe 9. Maka kareuna nyoe geutanyoe dua uroe tapuasa meunyoe ék. Pertama uroe 9, uroe cita-cita Rasulullah. Nabi kheun meunyoe geukeukai lôn hingga trok thon ukeue, lôn puasa uroe 9. Peue hikmah jih? Jeuet bék sama ngon Yahudi. Yahudi trok uroe 10 puasa. Ha, bék sama ngon Yahudi, puasa uroe 10 thon. Maka geutanyoe dua uroe dah puasa. Ha, meunyoe uroe nyoe uroe Jumaat 1 buleuen Muharram, idong uroe 9, uroe Sabtu ukeue, uroe 10, uroe Minggu. Ha, dua uroe puasa bék tabang Yahudi. Nabi reuncana meutumpah, meunyoe keukai lôn thon ukeue, keubiet-keubiet keu Nabi, lôn puasa uroe 9, jeuet bék tabang Yahudi. Rupanya Rasulullah hana teumeung trok thon ukeue. Baki kana nyoe keuh. Ha, sehingga bak kitab-kitab geutanyoe, awai geutuléh puasa uroe Asyura ngon uroe Tasu'a. Padahai kalau lah bilangan, awai 9 ngon 10. Ha, bak bileueng ka awai 9 ngon 10. Pi bak kitab, awai peugah ata 10. Dudoe peugah ata 9. Ha, karena ata 10 na Nabi keureuja, ata 9 reuncana Rasulullah. Ha, maka jih jeuet kitab dah kalon, awai geupeugah ata 10, dudoe ata 9. Ha, maka jih ada hai 9, 10 bék tinggai tanyoe. Ha, keulebihan nyang paleng rayeuk, seulaén bak uroe nyan geutanyoe paleng le pahala geutanyoe deungon na seudeukah-seudeukah geutanyoe. Maka tapuasa peugét syagru geutanyoe, pajoh watée seupôt. Watée buka puasa, bék pajoh watée syoro. Karena uroe nyan geutanyoe sunat puasa. Puasa lah uroe nyang keu-9. Nyoe atas cita-cita Rasulullah. Jeuet bék taban ibadat geutanyoe ngon ibadat Yahudi. Maka geumeudoa oleh Nabi Nuh, beubék na rumoh lé, ha, kafé-kafé lam donya nyoe, nyoe hana salah. Ha, karena ka lheueh peugah lé Allah, "Hai Nuh, lan tu'mina min qaumika illa man amana." Keubiet-keubiet kheun Tuhan. Han jimeuiman lé bak kawöm gata, keucuali soe nyang ka lheueh meuiman. Ha, karena han geubi meudoa nyoe, batat keu kafé seucara pribadi han geubi. Seucara umum jeuet, lagée tanyoe meudoa, "Allahumma ahlikil kafarata wal musyrikin." Nyang secara umum. Ha, hai Tuhanku, neupeuhanco keuh, ha, kafé-kafé dan musyrik-musyrik. Nyan secara umum. Tetapi secara pribadi ureuëng, walaupun jih kafé, han jeuet meudoa keu. Belum tentu, kadang jih watée keuneuk meuninggai, maté lam iman, geutanyoe tukang meudoa, maté lam kafé. Ha, peue meudoa brok agam? Ma Nabi Nuh ka idin Allah. Ha, Nabi Nuh ka idin Allah, geumeudoa bék na lé teumpat di bumoe. Maka tsunami, sapan-sapan habéh mandum. 6 buleuen. Bayang tsunami. Tsunami geutanyoe paleng na 15 minét. Padum na maté ureuëng? 15 minét. Alah ka itron teuma. Nyoe 6 buleuen. Ka'bah, Ka'bah hanco. Geujak kapa Nabi Nuh ngon Ka'bah, geucok Hajar Aswad, geujak peuduek ateueh gunong habéh kubeh. Ka'bah, Ka'bah ka hanco, Hajar Aswad teutiek na. Geujak kapa, geucok nyan, peuduek ateueh gunong habéh kubeh. Geutanyoe 15 minét nyang tsunami tanyoe. Bak uroe Minggu nyang ka lewat nyoe, hana treb. Tapi pane ék sapan-sapan. Nyoe 6 buleuen, bayangkan. Nah, gara-gara ka treb hana item iman, ka hék nabi-nabi Nuh, ipoh lom Nabi Nuh. Maka beuteupeue tanyoe, Allah han geulom bala bak saboh-saboh kaum, keucuali ka ilakée keudroe. Ilakée nyoe keuh han tapatéh tanyoe peurintah-peurintah Allah. Han tatem keureuja peue nyang geuyue, han tatem peujiôh peue nyang geutham, nyan beurati tanyoe talakée bala bak Allah. Nah, sehingga kiban, meunyoe takalon, geubri geupeutrön makanan lé Allah lam syeuruga, mata phon pane bi-bi nyang geupeutrön aneuk gandom lé Allah, ubé boh u teutuli lam syeuruga. Ha, kemudian, watée Firaun jipeugah droe Tuhan, ka tinggai ubé boh manok. Kemudian maksiet-maksiet nyan lom ka tinggai ubé boh tulu. Maksiet lom ubé biet laju sehingga ubé nyang jinoe pane bi teuk. Nyang mungken meunyoe maksiet-maksiet geutampoh lé Allah gandom nyoe hana lé boh teumeusyut. Maka talakée bak Allah bék geupeubiet lé walaupun geutanyoe lam maksiet, bék geupeubiet lé bak nyan. Beuteupeue Allah geulom bala gara-gara maksiet nyoe. Talakée keudroe. Maka kareuna nyoe keuh, deungon thon barô, geutanyoe tingkatkan ubudiyah kepada Allah, kareuna geutanyoe mungken toe bak teumpat nyang dituju. Teumpat dituju hana pat ilak. Harôh taudeb, wajéb tamaté. Hana pat plueng nyoe. Meusti minét hana pat plueng. Ha, jadi tatingkatkan ubudiyah deungon tamong thon barô nyoe, bék sekadar bileueng-bileueng mantong thon barô tanyoe. Uet-uet aneuk jaroe mantong. Tingkatkan ubudiyah. Seumoga tanyoe geupeuleupah lé Allah daripada mara bahaya dan geupeujiôh daripada bala-bala Allah nyang peutron lé Allah dari langét. Deungon tatingkatkan ibadat geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahilladzi amarana bittaqwa wa nahana 'anil ittiba'il hawa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dzawil ihtida. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun. Barakallahu li wa lakum fil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas sami'ul alim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في القرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والطاعون والزنا والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر.